Welcome. Welcome esnan online tambe. God bless boso. I share awe nochi, so nos ta bai tin un tópiko tremendo. Danki na Dios. Nos sa tin algun hende ku tin kebrante di salud, tin un andansa bayendo rond, no covid, pero andansa. I nos ta reprendé den nòmber di Hesus. Amen. Gloria na Señor. Ta kontentu di wak nos ruman Glenn Roy. God bless you. Welcome. Ta wak karanan ku ta bishitando nos. Welcome. Welcome mayanan tambe. Dios bendishoná boso tur rikamente. Mi ta wak ruman Matilda. Hopi tempu. No. Ok. Promé nos kuminsá, mi kier a dis duna, probechá e momento duna algun informashon di camping. Awenochi, vooral si bo no a registrá ainda pa camping, probechá e momento pa hasi esei. Mas aweró ruman Malin ta aki na Mawak e wor ei. Juist, ruman Malin ta ei. Bo por registrá pa camping. Tantu esnan ku ta bai ku tent komo esnan ku no ta bai ku tent mester registrá. Nos mester tin un konteo pa nos por hasi kompras di e kosnan. Korekto. Sí, anto mas lié mas mihó. Djadumingu awor ta el bai ta e lastu dia pa bo registrá. Despues di esei e ta bira difísil pa nos tuma hende ku tur eseinan. Oke. Di mes djadumingu no awor, pero e otro siman, ta papiando di dia diesnuebe, e sirbishi ta bai ta na Baby Beach. Dus Baby Beach ta bai ta kaminda iglesia ta, pa bini e sirbishi bo no tin ku paga, esei ta gewoon e porta ta abrí. Bo por kana yega. De echo, nos ta spera boso einan, pasobra kinanan lo no tin sirbishi. Loke ta bai tin kinan ta bòmbòshi. E yunan di Dios no ta den bòmbòshi. Nos bòmbòshi ta santu i nos ta bai hasiel einan na Baby Beach. Amen. E ta bai ta un bon tempu. E lastu camping ku nos a hasi tabata aña 2020. E tabata tremendo. Ainda mi tin memoria di e camping ei. Vooral ku nos a bai kana ku e hóbennan. Ruman Miranda tambe bai, anke hopi hende mester a yuda el a keda ke tin ku bai. Well anyway, nos a bai kuné, pero ta ta un bon tempu e dianan einan, e hubentut ta yuda e muchanan, anyway, e tabata algu tremendo. Dus e ora ei e djadumingu ei. Djaluna dia diestres, Esta djadumingu awor su djaluna nos tin un reunion akinan pa tur ku ta bai kampa. Akinana nos ta bai papia di reglanan i bo ta bai haña bo banchi ku tur e kosnan ku ta importante pa bo por partisipá na e kampamentu. Nos tin aña atrasnan serka ruman Metzi e bòrchi di donashon ainda. Nos ta duna Dios danki ku vários di boso ya a partisipá, pero aun si, nan mes ta dunando aplauso enan. Nos ta contento cu esey, pero falta algun cosnan mas cu bo por haci donacion di dje. Manera bo san sa e prijsnan cu nos a pone ta prijsnan no real, pero nos a pensa vooral pa e famia, pa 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 nan por participa. So si bo bay pone e prijs real e ta impagabel, anto e idea no ta pa haci'e impagabel. E idea ta pa toch I honestamente mi ta kere bosan tur ta ripara prijs di tur tur kos a subi. Awe mes mi ta ta buska pa un hende fura mi auto pa mi so e dashboard kasi no tei mas. Tur na krak wende un temblor di 8.0 pasa riba nan. Anyway, aña pasa el a na mi un prijs e aña aki mi a bis'é ba na mi un prijs di tal. E di, Meneer, tur kos a subi pero mi ta tene mi mes na e prijs. Mi di, No, mi ta komprende ku prijs a subi. Dus mi no sa. E di, Wèl, si mi bai apliká e subida di preis, e ta bai bira fasioso. Lag'é manera ta. Mi di, Danki, meneer. Bo kon manera, pero tur kos a subi, asta pa bo drecha temblor di e dashboard. Dus anyway. Tambe, rumannan, nos a animá boso pa sigui buska firma. Nos a haña hopi firma, pero nos ke logra sierto meta. Nos ke pasa 20,000 firma bai. Esei ke men ku nos a logra nèt bou di 20,000 kual ta hopi kaba, pero nos ke pasa 20,000 bai pasobra nos ke manda un mensahe kla i raspá den Karibe, na Aruba i te na Hulanda, te den e kambernan, eerste, tweede, whatever kamernan ku nan tin ayanan. Dus, i mester bisa ku e hendenan no ta resistí pa firma. Nan ta afirma, i esei ta bisando nos ku nan no kier e lei ku wòrdu pasá akinan. Ku otro palabra, nan kier matrimonio den su forma original, famia den su forma original, i nan ke pa e muchanan ta protegí. Awe mes boso por a mira ku ta tin un invashon den playa. na nos playanan, na diferente lugánan públiko i no ta kos pa muchanan para wak kosnan asina. Ta kòrda un bia tempu ainda nos tabata den mundu, mi yu tabata chikitu, basically un aña, dos aña, anto nos a bai wak karnaval, anto ta tin un grupo ku ta tin un manera bistí i mi mester a kue mi yu tapa su wowonan. Bo komprendé? Dus e e kon akinan no por, ègt no por. Ayer un hende hasi un distinshon entre normal i lokura. Ya, awor akinan e kosnan no ta normal mas, awor aki e konan a bai na un ekstremo di lokura. Ya, i nos tin ku, nos ku ta parti di iglesia mester lucha pa esaki. Dus, mi ke pidi bosonan ku a bai ku blachi pa firma ku eseinan, trese nan djadumingu pa mi persona, pa mi por kabi konta tur e firmanan ku tin ku tur eseinan. Basta trabou, pero kon mucho amor nos ta konta e firmanan aki pasobra e tin ke ber ku e futuro di e pais aki. Dus djadumingu awo si bo tin un map di firma tresele, djadumingu bin ku tur bo firmanan i si bo bo tin tempu ainda pa buska firma te ku djadumingu bai hasi esei i pa asina kinan nos por logra e meta ku nos ta konfia Dios p'e. Di mes Dòkter Eli ta bai duna enseñansa awe i mas lat despues di enseñansa nos lo lanta un ofrenda di amor p'e. Amen. I ku esaki mi kier a yam'é bin dilanti. Dòkter Eli, ke Dios le bendiga. Bienbenido. Amen. Vamos pa allá. Gloria na Señor. Aleluya. Aleluya. Asina mes. Bien, mis amados, bendiciones para todos. Dios bendiciona boso tur ricamente. Y gracias a Dios por lo que pudimos llegar. Danki na Dios pa esnan ku por a yega akinan. A pesar de todos los inconvenientes que puedan haber. A pesar di tur e inconveniencianan ku por tabata tin. Y la palabra será para los que estamos aquí en esta noche. E palabra lo ta pa esnan ku ta akinanan o a logra yega akinanan awenochi. Vamos a mirar en la escritura, por favor. Nos ta bai den e palabra di Dios. En el libro de Éxodo capítulo 32. Nos ta bai den e buki di Éxodos, capítulo 32. Ok. Éxodo 32. 32. Vamos a mirar el verso número 1, por favor. Versíkulo unu. Y vamos a mirar varios versículos de este capítulo. I di e kapítulo aki nos ta bai wak vários otro versíkulonan mas. Viendo el pueblo que Moisés tardaba en descender del monte, se acercaron a Aarón y le dijeron, Levántate y haznos dioses que vayan delante de nosotros, porque a este Moisés, el varón que nos sacó de la tierra de Egipto, no sabemos qué le aconteció. Awor, ora ku e pueblo a mira ku Moises a tarda pa baha for di seru, e pueblo a reuní rònt di Aron i a bis'é, Ban mira, traha pa nos un dios Ku lo bai nos dilanti pasobra e Moises aki, e hòmber ku a saka nos for di tera di Egipto, nos no sa kiko a para di dje. Aarón les dijo, Aparten los zarcillos de oro que están en sus orejas de vuestras mujeres, de vuestros hijos, de vuestras hijas, y traédmelos. I Aaron a bisa nan, Kita e renchinan di oro ku tin na orea di boso esposanan, Boso yu hòmbernan i boso yu muhénan i trese nan pa mi. Entonces todo el pueblo apartó los zarcillos de oro que tenían en sus orejas y los trajeron a Aarón. E ora ei, henter e pueblo a kita e renchinan di oro ku nan tabata tin na nan orea i a hiba nan pa Aaron. Y él los tomó de las manos de ellos y le dio forma con buril e hizo de ellos un becerro de fundición. Entonces dijeron, Israel, estos son tus dioses que te sacaron de la tierra de Egipto. I el a tuma e oro for di nan man, a duna esaki forma di un hèrmènt pa graba i a traha un bishé bashá kuné. Anto nan a bisa, Esaki ta bo Dios. O Israel, ku a saka bo for di e tera di Egipto. Viendo esto, Aarón edificó un altar delante del becerro y pregonó y dijo, mañana será fiesta para el Señor. Awor ora Aaron a mira esaki, el a traha un altar dilanti di e bishé, i Aaron a hasi un proklamashon i a bisa, Mañan lo tin un fiesta na Señor. Al día siguiente, oiga esto, madrugaron y ofrecieron holocaustos y presentaron ofrendas de paz. Y se sentó el pueblo a comer, a beber y se levantaron a regocijarse. I skucha esaki, versíkulo seis, e ta bisa, I su manisé nan a lanta tempran i a ofresé ofrendanan kimá i trese ofrendanan di pas, i e pueblo a sinta pa kome i bebe i a lanta pa gosa. En la versión que estaba antes de esta, si los muchachos la pueden allá, mire lo que dice allí y se dice después de después todos celebraron con abundante comida y bebida y se entregaron a diversiones paganas. Eso dice el original. E e dus e vershon original e ta bisa ku nan a entregá na diferente divershonnan, na diferente kosnan pagano, festehonan pagano i etsetera. Amén. Pueden sentarse los que están de pie. Boso ku ta pará por tuma asiento. Y les pido, abramos nuestro corazón y nuestro espíritu para recibir esta palabra. I mi ke pidi boso habri boso kurason i boso spiritunan pa boso risibí di e palabra aki. Este año el tema de la adoración es fundacional y fundamental para la iglesia del Señor. E tema di e aña aki ta hopi fundamental i esensial pa e iglesia. Y recuerde que la alabanza y la adoración es una de las razones de ser y existir de la iglesia del Señor. E echo ku iglesia ta eksistí ta pa e motibu di alabansa i adorashon na Señor. Usted y yo nacimos para alabanza de la gloria de su gracia. Nos a nase pa alabansa di e gloria di Señor. Entre los propósitos para los cuales Dios creó a la iglesia está este principio. E prinsipio aki ta un di e motibunan pakiko nos t'ei. Y no estamos hablando de cantar en la iglesia, eso es una expresión de alabanza y de adoración apenas. Ta papiando di kanta den iglesia, pasobra esei ta dis meramente un di e ekspreshonnan. Estamos hablando de ser adoración, nosotros ser adoración para el Señor. Ta papiando akinan di ku nos ta e adorashon, nos ta e adorashon. Entendiendo que las voces proféticas afirman Nos ta komprondé ku e bosnan profétiko ta afirmá. Que hay una nota muy alta en el 2023 respecto a la adoración de la iglesia al Señor. Tin un nota hopi haltu, dus den lo profétiko pa aña binti binti tres, un nota haltu di loke ta adorashon. Y si usted recuerda lo que hablamos en un poquito en la agenda profética 2023 hace unos días atrás. I un par di dia atras ora nos a papia di agenda profétiko pa binti binti tres. El Señor dijo que todo lo que tiene que ver con la expresión verbal. Ku Señor a bisa ku tur loke tin ke ber ku un ekspreshon verbal. Va a ser alineado a la palabra de Dios y a los diseños de Dios. E ta bai ta alineá na e Palabra di Dios i e diseñonan di Dios. Nuestra forma de hablar. Nos forma di papia. Nuestra forma de interceder. Nos forma di intercedé. La predicación de la palabra. E e forma di prediká e Palabra. Y por supuesto nuestra alabanza y adoración. I klaro, nos nos propio alabansa i adorashon. El Señor va a llevarlos a un nivel mas alto del que hoy están. Dios lo hiba nos un nivel mas ayá di ku nos ta awor akinan. Y meditando en esta palabra en estos días. I meditando riba e palabra aki den e dianan aki. El Señor nos entregó una serie llamada Los Montes de la Adoración. Dios a duna nos un serie ku ta titulá E Montenan di Adorashon. Todavía está en en desarrollo y en construcción esta serie. Bo por bisa ku ainda e serie aki ta den konstrukshon, e Y ta de den qué desaroyo. de qué estamos hablando? I kiko nos ta papiando di dje? En la Biblia, curiosamente, los momentos más gloriosos de adoración Beibel ta mustra nos ku e momentonan di mas glorioso di adorashon quedaron registrados en las montañas. Tur a keda registrá n'e serunan. Uno de esos grandes momentos, Un di e momento grandinan ei registrá, kuriosamente, for di e Palabra di Dios, la adoración di adorashon expresada por Abraham ekspresá dor di Abraham en el monte Moriah. ta na e Monte Moriat. Ese es el estudio Adoración nivel Moriah. Entonces esei ta bira e serie Adorashon nivel Moriat. El llamado del profeta Elías a Israel para arrepentirse delante del Señor. E yamada di profeta Elías pa arepentí dilanti di Señor Y la den Biblia, Israel. la Biblia enseña que después que cayó el fuego, E Beibel ta bisa ku despues ku e kandela kai, el pueblo adoró al Señor. e pueblo a adorá Señor. Es decir, no son montañas que a mí se me antojaron colocarlas en esta serie. Ku otro palabra, esei no tabata e serunan ku mi lo tabata ke hinka den serie. Son momentos que quedaron registrados como revelación en la adoración. E ta mas bien momentonan ku a keda registrá komo revelashon di adorashon. Adoración Monte Carmelo o nivel Monte Carmelo, ese Oh. es en el tema. Sí, e tema ei ta Adorashon Monte Carmelo, En el nivel caso- Monte Carmelo. En el caso de adoración nivel Moriah, la entrega, el monte de la entrega. I na e Monte Moriah e ta e monte kaminda ta tin entrego. En el caso de la adoración nivel Carmelo, Na nivel, dus na e adorashon nivel Carmelo, el monte de la decisión. e ta e monte di desishon. Hubo otras, otros encuentros, le menciono uno más. Ta tin otro enkuentronan, mi ta bai menshoná bo un mas. Son siete montes donde la adoración fue revelada por el Señor. Tin shete seru kaminda adorashon a wòrdu revelá dor di Señor na su pueblo. Uno de los últimos Un di e lastunan en el relato bíblico, den loke Beibel ta relatá, adoración adorashon en el monte de Samaria, e na e seru di Samaria. cuando Jesús conversa con la mujer samaritana. Esei ta kaminda Hesus tabata kombersá ku e muhé samaritana. Adoración en modo Samaria, Dus esei ta adorashon nivel òf modo Samaria. adoración en espíritu y en verdad. Adorashon den spiritu i bèrdat. En esta montaña que estamos leyendo ocurrieron cosas extraordinarias. Na e montaña aki ku nos ta lesando, kosnan e hopi ekstraordinario a tuma lugá. Y por eso se llama adoración nivel Sinaí. Ta p'esei e yama adorashon na nivel Sinaí. Ya voy a explicarle lo que allí ocurrió. Mi ta bai splika nan, splika boso un disa kinan kiko a pasa einan. Quiero que por favor tome nota de esto que voy a decirle. Mi ke pa bo tuma nota di loke mi ta bai bisa próksimamente. Tinieblas aborrecen a un pueblo que sabe adorar a Dios. Skuridat ta e tin rabia òf e ta aboresé un pueblo ku ta adorá Señor. Y quiero que por favor usted tome esta palabra. I mi ke pa bo tuma e palabra aki. Las tinieblas no aborrecen a un pueblo que intenta adorar a Dios, E skuridat no ta aboresé un pueblo ku ta purba adorá Señor. sino un pueblo que sabe adorar a Dios. Pero mas bien un pueblo ku sa adorá Señor. Pero aborrecen aún más Pero nan ta aboresé mas ainda a quienes instruyen y dirigen al pueblo a adorar a Dios. E mas esnan ku ta instruí i guia e pueblo pa yega na adorá Señor. No sé si pueden notar la diferencia. Mi sa si boso a ripará e diferensia. Si lo traemos al contexto de esta congregación, Si nos tresele na e konteksto di e kongregashon aki, el enemigo aborrece a la iglesia que sabe adorar a Dios, e enemigu ta odia e iglesia ku ta ku sa adorá Dios, pero más aborrece al equipo salmístico que dirige a esta iglesia Pero esta hasta la presencia de Dios. Exacto, e ta odia aún mas e ekipo di alabansa i adorashon ku ta guia e pueblo na e lugar di adorashon i alabansa aki. No en vano, según las estadísticas, Segun estadístikanan, e no ta en bano, es el área de la iglesia más atacada, esei ta e área di iglesia mas ataká, que mayores conflictos presenta ku tin mayor konflikto y que se ha convertido en un desafío para los ministerios pastorales. i el a bira tambe un challenge pa e ministerio pastoral. Yo espero que aquí sea la excepción. Pero creo que no. Mi ta spera ku esaki pasamos por nuestros desiertos, sí. Pero ahora están bien. Gloria a Amén, amén. Dios. Gloria a Dios. Hermano, los equipos salmísticos de una congregación están en la mira de las tinieblas. E, e ta importante pa sa ku e, e grupo di adorashon ta den e focus di e enemigu. Y haga, eh, lleve esta verdad a los salmistas que no puedan estar aquí en esta noche. Están. Así están. Están. Todos. Sí, hay líderes. Ah, aquí, qué hay bueno que varios, están sí, acá sí. los salmistas. Sí, salmistanan ta akinan, e ta bisa pa hiba nan, pero m'a bisa ku nan ta akinan. Y le tengo noticias buenas. I mi tin bon notisia pa boso. Estás en la mira de las tinieblas. Bo ta den e bista di enemigu. Nadie dice amén. Hermano, estamos en la línea de frente del ataque. Bo ta den e front line di atake. Ahora, que estés en la mira de las tinieblas E echo ku bo ta den e focus di skuridat. No indica que te van a dar. Esei no ke men ku nan ta bai dal bo abou. El enemigo odia a una iglesia que sabe adorar a Dios. Enemigu ta odia un iglesia ku sa adorá Señor. Pero aborrece más a los que dirigimos a la iglesia a la presencia de Dios. Pero e ta odia esnan ku ta dirigí e iglesia pa adorá Dios aun mas. Y hay algunas razones por eso. I tin algun rason p'esaki. Según muchos hombres de Dios, Segun hopi hòmbernan di Dios, adoración adorashon era el área que estaba encargada de Luzbel o encargado Luzbel. Tabata e área ku tabata bou di enkargo di Lucifer. Según la misma escritura enseña, Segun e mesun palabra di Dios ta siña nos, Satanás quiere adoración para él. Satanas ke adorashon pa e mes. Tuvo el descaro de decirle al Hijo de Dios: "Adórame". E tabatin e guts di bisa e Yu di Dios, esta Hesus, "Baha i adorá mi". Todos los principios del reino, Satanás los robó y los quiere para él. Tur e prinsipionan di reino, el a hòrta nan i e kier nan p'e, Satanas. Y esto es tremendo. I e kos aki ta tremendo. El enemigo sabe, cuando la iglesia adora, está haciendo lo que aquello para lo cual ha nacido. E enemigu sa ku ora e iglesia ta adorá, nan ta hasiendo loke nan ta yamá pa hasi. No esperes que esta estadística cambie. No, no spera ku e estadístika aki kambia. Es decir, el enemigo seguirá observando a los instrumentos de adoración en el pueblo de Dios. Semper enemigu lo sigui vigilá i opservá e instrumentonan den man di Dios pa ku adorashon. El enemigo no va a dejar de perseguir esta área en la iglesia. E enemigu no ta bai stòp di persiguí e área spesífiko aki den iglesia. Mas nosotros lo que sí podemos hacer Pero loke nos sí por hasi, es evitar que él logre el blanco, que él dé en el blanco. Evitá ku e por dal den e blanko, ku e por mek i dal nos abou. En base a esto que estoy diciéndole, Riba base di loke mi ta papiando di dje akinan, el Señor me hizo entender algo. Señor a laga mi komprondé algu. Por eso el rey David fue uno de los personajes más perseguidos por las tinieblas. P'esei rei David tabata un di e personahenan mas persiguí ku Beibel ta konta nos di dje. No porque era rey, No pasobra e tabata rei, no porque era guerrero, no pasobra e tabata un guerero, pero guerero. sí porque era el dulce cantor de Israel. Pero sí pasobra e tabata e sweet worshiper di Y Israel. para que tengamos una idea, Pa bo tin un idea, David vivió más o menos 70 y algo de años David a biba mas o ménos 70 i piku aña. Y escribió más de 70 salmos. I el a skirbi mas ku 70 salmo. La mitad del libro de los salmos tiene la firma del rey David. Mitar di e buki di Salmonan tin e firma di David den dje. Fue lo que cantó el pueblo de Israel por muchos años. Esei ta loke e pueblo di Israel a kanta pa hopi añanan. Y es lo que hemos cantado nosotros por siglos. I esaki ta loke nos a kanta pa siglonan. Los comentaristas dicen, E komentaristanan ta bisa, el rey David Rei David llevó a Israel a hiba Israel a una altura espiritual na un altura spiritual que nadie niun hende la llevó por a hiba. Antes de él Promé kuné ni después de ni él. despues di dje. Se vivía para adorar y alabar el nombre del Señor. Bo bisa ku nan tabata biba pa adorá e nòmber di Señor. Y mire lo que pasa cuando una generación descuida adoración en su tiempo. I wak kiko ta pasa, ora un pueblo deskuidá adorashon den su tempu. David David, escribe, vamos a decir, 75 salmos. Ban bisa David a skirbi 75 salmo. Porque hay unos 15 más que son anónimos, pero tienen el olor del rey David. Tin 5 nan mas ku ta anónimo, pero nan tin e sabor di David den dje. Pero digamos que escribió 75 salmos. Pero ban bisa ku ta, el a skirbi 75 salmo. Vivió 70 años, El a biba 70 aña. Prácticamente un salmo por año. Anto, práktikamente, bo por bisa un salmo pa kada aña di su bida. Salomón, Salomón, el hijo de David, e yu di David, escribió uno o dos salmos según dice la Biblia. Segun palabra di Dios ta mustra, e yu aki a skirbi un òf dos salmo. El nieto Roboán E nietu di David, Roboam, no escribió ningún salmo. E no a skirbi niun salmo. El abuelo, 75 salmos. E, e welo, 75 salmo. El padre, E tata, dos. Dos. Y el hijo, el E yu, nieto, e nietu, niun. ni uno. Si nosotros descuidamos adoración, Si nos deskuidá adorashon, la siguiente generación e siguiente generashon no va a mejorar lo no mehorá lo que nosotros le hemos entregado, loke nos a entregá nan, sino que lo va a descuidar mas bien nan lo deskuid'é y lo va a llevar a cero. I nan lo hib'é unda Y, no- sero. y nosotros queremos una generación, I nos juist ke un generashon la que viene detrás de nosotros. ku ta bin nos tras. Porque escuche, lo quiero decir lo que dije el domingo antepasado. Mi, mi ke pa bo skucha loke m'a bisa djadumingu pasá. Lo que va a enfrentar nuestra descendencia no es fácil. Loke nos desendensia tin ku bai enfrentá lo no ta fásil. Lo que nuestros hijos y nietos van a enfrentar no es fácil. Loke nos yunan, nos nietonan tin ku bai enfrentá no ta bai ta Y fásil. ustedes saben lo que estamos hablando. I boso sa bon bon ki nos ta papiando di dje. Pero Pero, podemos entregarle las herramientas pero nos por entregá na nan e para hèrmèntnan que enfrenten. pa nan por enfrentá. Y como dice el apóstol I Pablo, manera apòstel Pablo ta bisa, ni la muerte ni la vida, ni morto ni bida, ni lo alto ni lo ni profundo, loke ta ariba ni den lo profundidat, ni lo porvenir ni lo ni presente, loke tin ku bini ni lo nos presente, podrán separar del amor de Dios, lo por separá nos for di amor di Dios, que es en Cristo Jesús. ku ta Cristo Hesus. Y hay una herramienta que le podemos entregar a nuestra descendencia, Nos tin un hèrmènt ku nos por entregá na nos desendensianan. que sepan adorar a Dios, Ku nan siña adorá Señor. que sepan cómo se adora a Dios. Pa nan sa kon pa adorá Señor. El Señor me hizo entender que en este asunto hay dos cosas que tenemos que cuidar. Den e kos akinan Señor a mustra mi ku tin dos kos ku nos tin tene kuenta na dje, kuné. Levante su mano y diga conmigo, por favor, hay que cuidar la adoración, Lanta bo man i bisa huntu ku mi, mester kuida adorashon, hay que cuidar la alabanza, mester kuida alabansa, pero también hay que cuidar ta, pero tambe mester kuida al adorador. e adorador. Cuidamos alabanza, cuidamos al que alaba, cuidamos adoración, cuidamos al que adora. Nos ta kuida e alabansa, kuida e alabador, kuida e adorashon, kuida esun ku ta adorá. En muchos sectores de la iglesia cristiana Tin hopi sektornan den iglesia kristian se ha hecho una separación. a a hasi un separashon. Una cosa es el, el que adora Un kos ta esun ku ta adorá y su adoración es otra cosa. i su adorashon ta otro kos. Según la Biblia, Beibel ta bisa, para Dios es lo mismo. pa Dios nan dos ta meskos. Cuanto más lejos estemos del diseño de Dios para adorar, Mas leu nos ta pa ku e diseño di Dios pa adorá, menos respaldo tendremos de Dios en nuestra adoración. ménos respaldo nos lo tin di parti di Dios den adorashon. Y poco resultado habrá de esa adoración en los que adoran. I ta bai tin poko resultado den esnan ku ta adorá. Cuanto más ajustados estemos a los diseños de Dios para adorar, Mas serka di e diseñonan di Dios pa adorá nos ta, más respaldo y aprobación tendremos de parte del Señor. mas backing, mas respaldo i mas resultado nos tin di parti di Dios. Que la adoración sea bajo los diseños de Dios Laga e adorashon ta segun e diseñonan di Dios. y que el adorador esté conforme al corazón de Dios. I laga e adorador ta konforme e kurason di Dios. Esto es poderoso, esto es poderoso. Kos aki ta hopi poderoso. Mi adoración Mi adorashon trae la calidad de mi corazón. ta trese e kalidat di mi kurason. Tu adoración huele a tu corazón. Bo adorashon ta, ta, tin e holó di bo kurason. Lleva tu esencia. E ta hiba bo esensia. Hay amor hacia Dios en el corazón. Tin amor pa Dios den kurason? La adoración sube y fluye. Su adoración sube y Bo fluye al adorashon Señor. pues e ora e lo subi i e lo flui. Hay solo apariencia en el corazón. Si tin apariencia so den kurason, Dios huele la adoración. i Dios ta hole. Según dice la Biblia, Él huele tu adoración. Dios ta bisa for di su palabra ku e ta hole adorashon. Noé presentó un altar para el Señor. No. Noé. Noa. Noé a presentá un altar pa Señor. Y dice la Biblia I Beibel ta bisa que Dios olió olor grato. I Dios a hole, pues, Beibel ta bisa un olor agradabel. No el de la carne que estaba asándose en el altar. No di e karni ku tabata hasando riba e altar, no. Pero sí el olor del corazón de que estaba adorando a Pero Dios. sí e, e olor di kurason ku tabata adorando Dios. Wow. Corazón correcto, adoración correcta. Kurason korekto, adorashon korekto. Corazón incorrecto, Kurason inkorekto, adoración que no acepta el cielo. adorashon ku shelu lo no aseptá. Primero Dios mira al adorador Dios ta wak e adorador promé y después mira la adoración. i djei e ta mira su adorashon. ¿Sabía usted que Saúl fue reprobado Bo sa ku Saul a wòrdu reprobá òf rechasá por presentar un sacrificio al Señor? dor di presentá un sakrifisio na Señor? El altar estaba correcto, E altar tabata bon, el sacrificio estaba correcto, e sakrifisio tabata korekto, el adorador estaba incorrecto. e adorador tabata f'e lugá. Y vio Dios I Dios a Abel a bisa Abel, y a su ofrenda. El a wak Abel i su ofrenda. ¿Qué ve Dios primero, la ofrenda o el que ofrenda? Kiko Dios ta wak promé, e ofrenda òf esun ku ta ofrendá? Primero ve al hombre y después ve lo que tiene en sus E ta wak manos. promé e persona ku ta ofrendá i djei e ofrenda ku e ta trese. Corazón correcto, Kurason korekto, aprobada la ofrenda. e e ofrenda ta wòrdu aprobá di Y mes. vio Dios a Caín I Dios a wak Cain y su ofrenda. i su ofrenda. Corazón incorrecto, Kurason inkorekto, no acepto tu ofrenda. mi no ta aseptá bo ofrenda. Listo. Quiero repetir esta frase. Mi ke ripití e frase aki. Mi adoración Mi adorashon viene eh, salpicada e de ta mi bin corazón. e ta bin sasoná, salpicada, sasoná. Sazonada. E ta bin sasoná kaba den mi kurason. No existe una cosa como adoración correcta, corazón incorrecto. No, no ta eksistí adorashon korekto i kurason inkorekto. Nuestro Señor Jesús va entrando a Jerusalén. Nos Señor Hesus drentando Jerusalèm, La, lo que se decía era verdad. loke tabata bisa, loke tabata Lo wòrdu que se bisá decía tabata era bèrdat. verdad. Bendito el que viene en el nombre del Señor. Bendishoná ta esun ku ta bini den nòmber di Señor. Cuando Jesús va entrando, Ora Hesus a bai ta drenta, empieza a oler el a kuminsá hole. y dice, El a bisa, me están alabando con sus labios, Boso ta alabando ku boso lan lepnan, pero el corazón no está presente pero e aquí. kurason no t'ei mes. Amado, Dios huele nuestra adoración colectiva y personal también. Stimánan, sabi ku Dios ta hole nos adorashon kolektivamente, pero tambe individualmente. A Dios no le importan las apariencias. Dios no ta interesá den, no ta import'é apariencianan. Dios es un Dios de esencias. Dios ta un Dios di esensia. Si la esencia no está, Si esensia no t'ei, Dios dice, no me interesa lo que esté afuera. Dios ta bisa e ora ei, no ta interesá mi ki tin afó. El corazón del adorador E kurason di adoradó debe estar alineado mester ta alineá al corazón de Dios. na e kurason di Dios. No es solamente lo que hacemos, No ta solamente loke nos ta hasi. es la motivación Ta e motivashon desde donde fluye lo que hacemos. di donde di kaminda loke nos ta hasi ta flui. ¿Por qué estamos en la casa de Dios? Pakiko nos ta den kas di Dios? ¿Por qué yo predico el Evangelio? Pakiko mi ta prediká evangelio? ¿Por qué usted le sirve a Dios en algún área en esta casa? Pakiko abo ta sirbi Dios den un área den e kas aki? Motivaciones e intenciones. Motivashonnan i intenshonnan. ¿Qué nos tiene en la casa de Dios? Kiko tin nos aki den e kas di Dios? Para eso, eso es lo que cuenta para Dios. Pa Dios esei ta loke ta mas esensial. De manera que vamos a mirar adoración y adorador, Dus nos ta bai wak awor adorashon i adoradó. porque para Dios es lo mismo. Pasobra pa Dios tur dos ta meskos. Traes tu ofrenda al altar, dice la palabra. Beibel ta bisa, bo ta trese bo ofrenda na e altar. Revisas tu corazón Wak bo kurason, y check bo dices, kurason. no está correcto el corazón. I bo ta bisa, e kurason ta korekto. Que dice Dios, no quiero adoración si no arreglas tu corazón. Kiko Dios ta bisa? Mi no por risibí e ofrenda ei si e e kurason no ta korekto. Deja allí tu ofrenda. Laga bo ofrenda einan. Ojo, no dice que la entregues todavía. Déjala E ta quieta. bisa no entreg'é ainda, e ta bisa lag'é einan. Arregla tu corazón Drecha bo kurason para que sea aceptada tu adoración. pa asina ku bo adorashon por wòrdu aseptá. Aquí tenemos una manifestación de lo que yo llamo pseudo adoración. Pseudo adoración es una adoración falsa. Aki ta loke mi ta yama un adorashon falsu. Que fue lo que el pueblo de Israel expresó en este pasaje que hemos leído. E pasashi kaminda nos a lesa den Éxodo 23 ta loke e pueblo di Israel a ekspresá dilanti di Dios. Y oiga lo importante de esto que estamos hablando. I wak e importansia di loke nos ta papiando di dje akinan. Israel no tenía cultura de adoración. Israel no tatin kultura di adorashon. Israel, Israel viene de una cultura de idolatría. Israel ta bin mas bien di un kultura di idolatria. Y muchas personas inocentemente cuando llegan al Señor, I hopi hende inosentemente ora nan yega na Señor, yo sé que quizá no lo hacen eh, eh, conscientemente, mi sa ku hopi bia nan no ta hasié konsientemente, no saben absolutamente nada de la adoración. nan no sa nada di adorashon. Permítame decirle esto. Nan mi pi- permití mi bisa bo esaki. Hay creyentes que no saben qué es adoración y qué es alabanza. Tin tin kreyentenan ku no ni sa kiko ta adorashon i alabansa. Un líder de una congregación me dijo estas palabras, Un lider di un kongregashon a bisa mi e palabranan aki. porque yo hice esta pregunta. Pasobra ami a hasi e pregunta Y aki. no se preocupe que no la voy a hacer en esta noche. No preokupá, pasobra mi no ta bai hasié den iglesia. Yo pregunté qué es adoración, qué es alabanza. A puntr'é kiko ta adorashon i ki ta ¿Y alabansa. sabe lo que me dijo? Bo sa ke el a bisa mi? Alabanza es cantar rápido, adoración es cantar lento. Alabansa ta kanta lié, adorashon ta kanta slow. Tranquilo que no voy a preguntar nada. Trankilo, pasobra aki nan mi no debe Hermano, puntra si nada. yo no sé qué es alabanza, Hermano. tampoco alabo a Dios porque no sé qué Si es. mi no sa ki alabansa ta, anto e ora mi no por hasié. Bon, pasobra mi no sa kiko e ta. Una multitud que quiso inventar adoración. Un multitut ku tabata kier inventá adorashon. ¿Cómo nació esta adoración entre comillas o esta falsa adoración? Kon e adorashon falso aki a lanta? Número uno, Número un. el hastío del pueblo. Hastío. El hastío dice el cansancio de esperar. Aha, o la, eh, el dor di cansancio de esperar. kansá, e kansansio di e pueblo pa warda riba Moisés. Y permítame aquí darle una palabra a los, el equipo salmístico que pueda estar aquí, que me I pueda estar na mi, na mi escuchando. permití mi ku mi duna un palabra na e grupo di adorashon di e kas aki. Por muy grande que sea una multitud, Pa grandi ku e multitut por ta, no son ellos los que dicen cómo se adora a Dios. no ta nan ta bisa kon ta adorá Señor. En la Biblia existen directores de alabanza. Den Beibel ta eksistí direktornan di alabansa. Y director de alabanza no es el que dirige musicalmente a la congregación. Direkt, eh, direktor di alabansa no ta esun ku ta musikalmente dirigí e adorashon. Es el que los dirige hasta la presencia de Dios. Mas bien e ta esun ku ta dirigí nan na e presensia di Dios. No es cantar, E no ta kanta, es alabar. ta alabá. No es bailar, No ta baila. es expresar con nuestro cuerpo alabanza al Señor. Ta, ta pa ekspresá nos kurpanan den alabansa na Señor. No es una canción evangélica, E no ta un kanshon gospel, es adoración o es alabanza. e ta adorashon òf e ta alabansa. Un pueblo no sabe cómo expresar adoración Un pueblo no sa kon pa ekspresá adorashon. hasta que sea educado y tenga cultura de adoración. Te ora e wòrdu eduká i haña e kultura di adorashon. ¿Cómo sabemos que Israel no tenía cultura de adoración? Kon nos por sa ku Israel no tatin kultura di adorashon? Porque mire lo que dijeron. Pasobra wak nan ta Haznos bisa. un ídolo, un becerro. Hasi pa, traha pa nos un, un ídolo di bishé. Dice el texto que leímos, E teksto ku nos a lesa ta bisa. haznos, a ver dónde está, aquí está. Haznos dioses que vayan delante de nosotros. Eh, versíkulo 1 o 2. El versículo número 1, 1. a la segunda parte del versículo 1. Sí. Éxodo 32, 23. No, 32. 32. 32. 32 en la segunda parte del verso 1. Allá a ver, ahí está. Haznos dioses que puedan guiarnos, dice esa Aha. versión. Traha pa nos un Dios ku lo bai nos dilanti. Aha. ¿Sí? Ok. Quiero que mire esto. Mi ke pa boso wak esaki. Si yo soy el que dirijo al pueblo hasta la adoración, Si ami ta esun ku ta dirigí Hermano, e yo pueblo na adorashon yo dilanti di Dios, necesito, yo necesito conocer la palabra de Dios. e ora promé kos ta ku mi tin ku konosé palabra di Dios. Es grave que un adorador no conozca la palabra de Dios. E ta hopi grave ku un adorador no konosé palabra di Dios. ¿Cómo nace esta falsa adoración? Kon e adorashon falso aki ta nase awor? Se cansaron de esperar que Moisés viniera. Nan a yega einan dor di kansa di warda ariba Moises. Fue la opinión popular la que produjo este evento. E tabata e opinion popular ku a produsí e evento aki. No siempre la mayoría tiene la razón. No ta tur ora e mayoria tin rason. Está escrito, Ta para skibí. no sigas a la mayoría para hacer el mal. No sigui, no bai tras di e mayoria pa hasi e malu. Dicho en términos muy sencillos. Ban bis'é den términonan fásil. Amados salmistas, no caigamos Amado salmistanan stimá, no laga nos kai en el terreno den tereno de pretender complacer a la gente con lo que quieren que nosotros adoremos y cantemos al Komplase Señor. hende ku e kosnan ku e hende ke pa nos hasi. Adoración Adorashon no tiene que gustarle necesariamente al pueblo, no mester ta un kos ku e pueblo mester gusta. porque nosotros adoramos es a Dios. Pasobra loke ken nos ta adorá? Dios nos Si ta al, adorá. si al pueblo le gusta la adoración, bendito sea Dios. Si nan gusta e adorashon na Dios, gloria na Señor. Pero siempre habrá el espíritu de Mical. Pero semper lo tin e spiritu di Micael. No me gusta como alabas a Dios. Mi no ta gusta kon bo ta alabá Dios. Y David dijo, fue para él que yo dancé, no fue para ti que yo dancé. Korekto. Anto David a bisa, Ta pa e m'a hasi e koki, no ta pa bo i ni otro hende. Una de las tendencias que he visto dentro del pueblo de Dios Un di e tendensianan ku m'a ripará den e pueblo di Dios, es que los salmistas preguntan qué es lo que está de moda, qué es lo que se está escuchando. e salmistanan ta puntra, E kiko ta na moda? Kiko ta e konan ku nan ta skuchando awendia? Adoración Adorashon es un asunto que lo recibe y lo consume y lo disfruta nuestro Dios. ta algu ku nos Dios ta risibí i e ta disfrutá di dje. Si te gusta, gloria a Dios. Si bo ta gust'é, gloria a Dios. Y, y- y si aparece la Mical que dice, no me gusta, I si e, si e personahe aki aparesé i bisa bo mi no ta gust'é, usted le va a decir, es para él que lo estamos i haciendo. ora bo ta bisa tende, ta pa Dios nos ta hasi kos aki, no pa Esto no bo. es una fiesta de complacencia. Esaki no ta un fiesta pa komplasé hende. Adoramos es al rey. Nos ta adorá ken? E rei. Alabamos es al rey. Alabá, nos ta alabá e rei. Wow. La adoración, o vamos a decir la falsa adoración, nivel multitud, Ban ban yam'é asina ki nan, e adorashon falsu, nivel multitut, nació por el cansancio, a nase dor di kansansio, la opinión de varias gente, la mayoría, opinion di vários hende, òf e mayoria, sobre todo i riba tur kos, la ausencia prolongada del líder. e ousensia largu di e lider. 40 días llevaba Moisés en el monte. Moisés tabata tin cuarenta dia largu riba e seru. Permítame decirle esto con todo mi amor. Na mi bisa boso esaki ku tur mi kurason. El ministerio pastoral, en este caso, nuestro hermano Fran, su esposa, E e ministerio pastoral, i den e kaso aki nos ruman Frank i Jackie, debe, debe seguir muy de cerca. Cuando digo la distancia no es física, Nan mester ta, dus nan mester sa esaki hopi di serka, pero ku debe e estar, distansia debe, no ta físiko. debe estar muy, muy de cerca y muy pendiente del equipo salmístico. Nan mester ta hopi pendiente di loke ta e grupo di adorashon. Y amados salmistas, entiéndase bien esto. I salmistanan den e kas, komprondé esaki bon. No es porque ustedes sean malas personas, No ta pasobra boso ta mal hende. es porque el enemigo los tiene a usted en la mira. Ta pasobra ku enemigu tin boso den e lup di Y, atake. y él quiere de alguna manera echar a perder un buen mover de Dios en ustedes. I anytime e ta purba di daña un bon mover i poderoso di Dios. Cansancio, Dor di cansancio. ¿ve? Eso se escucha mucho muchas veces en los pueblos. Hopi bia bo ta tende esaki entre e pueblo. Inventemos algo diferente. Ban cambia e cos, ban haci algo diferente. ¿Qué fue lo que ellos inventaron? Kico nan inventa? Vamos a traer un modelo del mundo. Ban trece un modelo di mundo. Eso representa el becerro de oro. Esey ta loke e bishé ta representa, e bishé Y di vamos oro. a, eh, a cristianizarlo, vamos a vestirlo de evangélico. Ban convirtié y hacié cristian. Una mezcla de lo santo y de lo profano. Ban kue loke ta profano i loke ta kosnan di santu, traha di man di hende, etc. Ban konvertié. Bajo un espíritu de ignorancia. Bou di un spiritu di ignoransia. Permítame decirle esto bien, bien específico. Na mi bisa boso esaki spesífikamente. Si yo ignoro la escritura, Si ami no konosé Skritura, voy a levantar un becerro de oro y creo que Dios se va a complacer mi con ta bai eso. lanta un bishé di oro, anto mi ta pensa i kere ku Dios ta bai agradá den dje. Amado salmista, si tú ignoras la palabra de Dios, Salmista stimá, si bo, bo no konosé e Palabra di Dios, es imposible que tú generes un cántico profético. e ta imposibel pa bo. por produsí un kántiko profétiko. O un cántico nuevo. Òf un kántiko nobo. O un himno espiritual. Òf un himno spiritual. Porque para que sea nuevo, para que sea profético, Pasó pa e por ta nobo i profétiko, debe estar sustentado en las e escrituras. mester ta basá riba e palabra di Dios. Y si no, terminamos haciendo un becerro de oro. Si no, no ki nos ta hasi, hasi meskos ku e pueblo aki, tresiendo dilanti di Dios un bishé di oro. Y yo quiero que usted eh, se meta en esta historia que estamos leyendo. I mi ke pa bosan biba huntu ku nos e historia aki. Aarón se dejó presionar por el pueblo. Aaron a laga su mes wòrdu preshoná dor di e pueblo. Y bajo esa presión I bou di e preshon ei, dijo, denme los zarcillos, vamos a hacer algo. el a bisa, Ei, duna mi e, e, e joyanan aki di, Y, di bo. y usted leyó conmigo, dijo, con sus manos construyó el becerro de oro. I, i Beibel ta bisa ku su man el a konstruí e bishé di oro aki. Y yo quiero que usted vea cómo Aarón, después que se equivoca, como que dice, Dios mío, ¿qué fue lo que hice? I aki mi ke pa bo wak esaki, pasobra despues Aaron a wak su ekivokashon. El a bisa, Ei, ta ki m'a hasi kinan? Porque cuando Aarón termina de hacer el, el- el- el becerro, Pasobra Aaron, despues di a traha e bishé di oro, dice la escritura, Bijbel ta "Is- bisa. Israel dijo, ku Israel a bisa, estos son los dioses que nos sacaron de Egipto. Esaki ta e diosnan ku a saka nos for di Egipto. Y quiero que mire por favor el verso que sigue, el verso 5, si lo pueden colocar los muchachos. E parti ku el a bisa awor ta e lastu parti di versíkulo kuater i Al verso sinku. ver a Aarón el entusiasmo del pueblo, entonces edificó un altar frente al becerro y dijo, señores, mañana tenemos celebración para el Señor. Ok. Awor, ora Aron a mira esaki, el a traha un altar dilanti di e bishé, i Aron a hasi un proklamashon i a bisa, Mañan lo tin un fiesta na Señor. ¿Qué está haciendo Aarón? Kiko Aron ta hasiendo awor? Yo me imagino que Aarón dijo, Mi ta imaginá mi ku Aron a bisa, ¿qué fue lo que hice? Kiko m'a hasi? Esta gente se volvió loca. E hendenan aki a bira loko. Entonces voy a, pon- a poner un altar Entonces, ki mi ta bai hasi? Mi ta bai pone un altar para emparejar el asunto. pa mi drecha e kos. Le digo algo, eso fue peor que no tener un Mi na altar. bisa boso, e kos ei tabata pió ku sin tatin altar mes. Mire, que estuviera el becerro de oro allí ya era grave. Ya ku e bishé di oro ta einan, ya ku ei tata grave kaba. Pero poner a Dios a la altura de ese becerro es peor. Pero pa bo pone Dios n'e altura di e bishé di oro ei ta e kos di mas pió ku tabata tin. Aarón dijo, Aarón a bisa, ¿qué fue lo que hice? Ki m'a hasi? Vamos a ver si logramos emparejar este asunto. Ban wak kon nos ta drecha e kos aki. Te lo voy a traer en contexto. Mi ta bai trese esaki den konteksto pa bo. Surgen melodías, canciones que no salieron del corazón de Dios ni de la escritura. A sali kantikanan, melodianan ku no a sali di e kurason di Dios ni for di e Skritura. Pero para emparejar, Pero pa drecha kos, le colocamos en cualquier parte de la canción una frase bíblica. den e kantika ei ki nos ta hasi hinka un kos di Dios aden. Y la gente en el nivel multitud, como no conoce la palabra, I e e hendenan na nivel di multitut anto, ¿sabe lo que dice? ku no konosé e palabra, bo sa kinan ta bisa? Ah, pero dice Dios. Ah, e ta bisa Dios. Ay, hermano, por favor. Please, ruman. Eso se llama emparejar. Esei ke men purba drecha e kos. Características de esta pseudo o falsa adoración. E, e, esaki ta un di e karakterístikanan di adorashon falso. Es un fuego extraño. E ta un kandela straño. Era atractivo, imagínese, un becerro, hermano, de oro. E tabata hopi atractivo, imagina bo, e tabata un bishé di oro. Era perfecto al ojo humano. E tabata aparentá perfecto La dilanti gente- e wowo humano. La gente lo veía y decía, está bien hecho. E hendenan tabata wak i bisa, aki ta bon así. Artísticamente sonaba muy bien Artísticamente tabata sona bon. y todo el mundo dijo, está correcto lo que hicieron. I tur hende tabata bisa, loke el a hasi tabata bon. Hubo desprendimiento y generosidad porque todo el mundo aportó para eso. Tur hende a partisipá den esaki, pasobra tur hende a aportá na esaki. Pero esa generosidad no era movida por el Espíritu Santo de Dios. Pero e generosidat aki no tabata moví dor e Spiritu di Dios. Era movida por un deseo carnal y desordenado. E tabata motivá dor di un deseo karnal i desordená. Desordenado. Mis amados salmistas que están escuchándome. Mi, dus e salmistanan stimá ku ta kinanan, ku ta skucha. Hay una generación que quiere adorar a Dios, pero no sabe cómo adorarla. Tin un generashon ku ke adorá Señor, pero nan no sa kon adorá Señor. Y tú los vas a guiar a la presencia de Dios. I abo ta esun ku ta bai guia nan na e presensia Tú di los Dios. vas a guiar a la presencia de Abo lo Dios. bai guia nan na e presensia di Dios. No con estrategias egipcias. No ku strategianan egipsio. No con métodos que nos están enseñando los paganos. No ku métodonan siñá dor di paganonan. No con los bueyes que están tratando de traer la presencia de Dios a la casa de Dios. No ku bishénan ku ta ku nan ta purba usa pa trese presensia di Dios na e kas di Dios. Sino en el hombro de los levitas. Pero riba e skoudernan di e levitanan. Bajo el diseño de Dios. Bou di e diseño di Dios. David quiso traer la presencia. David tabata ke trese presensia. Y a pesar de que él era un adorador, I apesar ku e tabata un adorador, el método no era el correcto. e método no tabata esun korekto. Aquella generación E generashon ei quería volver a sentir lo que sucedía cuando adoraban en Egipto, entre comillas. Nan ker a sinti atrobe ora nan tabata adorá na Egipto. Cuando usted y yo llegamos al Señor, nosotros llegamos aquí sin saber nada. Ora nos yega na Señor, ami abo nos ta yega sin sa nada. Por eso te estoy diciendo, hay una multitud que quiere pero no sabe cómo hacerlo. P'esei mi ta bisa tin un multitut ku kier adorá Señor pero nan no sa kon hasié. Y así como pasa en este ámbito, Meskos ku ta pasa akinan. Hay gente que estuvo en el mundo de la hechicería, por ejemplo. Ta tin hendenan ku tabata den e mundu di brueria, Llegan por al ehèmpel. Señor. Nan ta yega na Señor. Quieren meterse en áreas de guerra espiritual. Nan ke drenta den e área di guera Pero spiritual. sin darse cuenta, Pero sin sa, como no hay revelación, ku no tin revelashon, ellos creen que es lo mismo. nan ta kere ku e kos ta meskos. Y están estableciendo métodos de hechicería dentro de la guerra espiritual. Nan ta hasi dor di falta di konosimiento, nan ta bin ku métodonan di brueria I den loke ta e mundu di de las spiritual. tinieblas. Y Jesús dijo estas palabras. I Hesus a bisa e palabranan aki. Satanás no echa fuera a Satanás. Satanas no por saka Satanas afó. Dios tiene su diseño de guerra espiritual en la palabra. Dios tin su diseño di guera spiritual den su palabra. Dios tiene su diseño de adoración en la palabra. Dios tin su diseño di adorashon den su palabra. Y Dios solo respalda y aprueba su diseño, no Y lo del Dios hombre. ta respaldá solamente loke ta konforme su diseño, nada mas. Aleluya. Aleluya. Adoración nivel Aarón. Nivel, perdón, nivel, este es nivel Aarón, este que estamos leyendo. E loke nos ta lesa akinan ta e adorashon nivel Aarón. Ahora viene la adoración nivel Josué. Awor nos ta bai na e adorashon nivel Josué. Mira lo que dice aquí. Wak ki Beibel ta bisa. Vamos a mirar los muchachos el, el verso número 7, por favor. Ban versíkulo shete. Abajo están bailando, comiendo y están, hermanos, desenfrenados, según dice la Biblia. Segun e Palabra di Dios ta bisa, i nana nan tabata ta sin freno, dus nan tabata manera un karnaval a kibra i nana, a bin einan. Esta fue, este fue el primer carnaval que se celebró en el mundo. Esaki ta e promé karnaval ku a wòrdu selebrá na mundu. Créamelo. Asina mes. Usted puede buscar la palabra en el, en el original hebreo. Bo por buska den e palabra for di e hebreo original. Esa palabra que aparece, la última palabrita que aparece en el verso 6. Den e lastu palabra den versíkulo 6. El pueblo se levantó a regocijarse. E pueblo a sinta pa kome i bebe i lanta pa gosa. Esa palabra no fue traducida en la magnitud de la gravedad que está ahí. E palabra ei nan no a logra traduciele konforme e gravedat Eh, di e momento ei. Bueno, en esta versión creo que decía, los muchachos, si me pueden mostrar el verso número 6, la Ban parte, versíkulo 6, e lastu parti. la parte ahí dice, mira lo que dicen, se Wak ki ta entregaron bisa? a diversiones paganas. Dus nan a entregá nan mes na divershonnan pagano. Las versiones no se meten en aguas profundas. Las versiones de la Biblia. E vershonnan bíbliko hopi bia no ta tradusí den awanan profundo, bai den profundidat di tradukshon. El hombre lo puede llamar regocijo. E hòmber por ta ta yam'é divershon. Mire cómo lo llama Dios. Wak kon Dios ta yama e kos aki. Porque aquí lo que importa es la opinión de Dios. I, i pa loke ta Dios, pa Dios esaki ta importante. No. Sí, loke ta importante ta opinion di Dios. Sorry. Mire por favor el verso 7, los muchachos. Ban wak versíkulo shete. Y el Señor le dijo a Moisés, I Señor a bisa Moisés, qué tremendo, le dice, hopi tremendo, wak e ta bisa. Moisés, baja. Baha. Tu pueblo El que sacaste de Egipto se ha corrompido. Aha. Baha bai mesora pasobra bo pueblo, ku bo a saka for di tera di Egipto, a korumpí su mes. Hay un pastor que dice, Tin un pastor ku ta bisa, Ta bo pueblo, no? O se portaba bien, Ora nan tabata komportá nan mes bon, mi pueblo. Ese es mi pueblo. Esei ta mi pueblo. Ahí está. Ata nan ei. Me llama la atención dos palabras. Aki nan tin dos palabra ku ta hala mi Moisés atenshon. Moisés. Se corrompieron. E pueblo a korumpí su mes. La siguiente línea, muchachos. Pronto se apartaron de la forma. Ahí aparece la palabra forma. Usted puede ponerle diseño. Por ehèmpel, na ocho nos les'é ta bisa, Masha lihe nan a bandoná e kaminda òf e forma òf e diseño di mi ku mi a ordená nan. Oiga, verso ocho, aquí en esta versión dice así. Den e vershon aki, versíkulo ocho ta Se bisa asina kinan. apartaron del camino que yo les ordené. Nan a apartá òf bandoná e kaminda ku mi a ordená nan. A ver, y se inclinaron, ah, ok, en la forma, la forma en que les ordené que vivieran. Sí. Ok, quiero que escuche esto. Mi ke boso skucha esaki. A veces se trata de maquillar una canción. Tin bia nos ta purba pone un un make-up ariba un kantika, un makiyahe. Con el con alguno de los títulos o nombres de Dios. Ku algun títulonan òf nòmber di Dios. O con alguna frase sacada de la Biblia. Òf ku algun frasenan saká for di e Palabra di Dios. Y pretendemos darle con esto. I ku esaki nos ta pretendé. Legalidad a una expresión que no es alabanza y que no es adoración. Duna legalidat na loke eigenlijk no ta ni alabansa ni adorashon. Y el resultado de aquella noche de locura y de desenfreno. I e anochi aki di kome, bebe i lanta pa gosa aki. Fue una total abominación delante del Señor. Dilanti di Dios, esaki a wòrdu risibí komo un abominashon. Vamos a ver qué pasó con Josué. Ban wak ke a pasa ku José. Que estaba al pie de la montaña. Ku tabata na pie seru. Si usted mire, mire un momento para acá, mire para acá un momento. Bo san wak mi aki banda na un rato asina. El nivel geográfico en el que se encontraban los tres grupos. E tres gruponan aki na e nivel geográfiko kaminda nan tabata ta. Revelan el nivel espiritual de ellos tres. Tabata tambe revelá e nivel spiritual di kada un di e tres gruponan La aki ta. multitud estaba abajo. E multitut tabata na unda? Ful abou. Josué estaba al pie de la montaña. Josué tabata na pie seru. Y Moisés estaba arriba con el Señor. I Moisés tabata riba e seru ku Señor. Tu nivel de comunión con Dios va a expresar la adoración de ese nivel que estás. E, e, dus e nivel kaminda bo ta den bo adorashon, bo ta bai manifest'é tambe i mustra na unda bo ta dilanti di Señor. Y dice más allá, vamos a mirar por favor, en el verso número 15. Na versíkulo diesinku, mas abou. Volvió Moisés y descendió del monte con las tablas del testimonio en sus manos. I e ora Moisés a baha, bira baha for di e seru ku e dos tablanan di testimonio den su man. Qué traía Moisés en sus manos? Kiko Moisés ta tin den su man? Todos los diseños de Dios. Tur e diseñonan di Dios. Verso número 15. Versíkulo diesinku. Perdón, perdón, verso número 17. Ban dieshete awo. Aquí está la adoración nivel Josué. Wak e nivel di adorashon di Josué. Cuando Josué oyó el clamor del pueblo que gritaba, le dijo a Moisés, Alaridos de pelea hay en el campamento. Awor, ora Josué a tende e sonido di e pueblo ku tabata grita, el a bisa Moisés, Tin un zonido di guera den e kampamentu. Ke representa Josué en esta alegoría o en esta parábola que estamos contando? Den loke nos ta kontando akinan, kiko Josué ta representá? Un hombre que no sabe distinguir lo que está escuchando. Un hòmber ku no por distinguí bon, no por onderscheid bon kiko e ta skuchando. No había desarrollado su oído espiritual para saber si era bueno o malo lo que estaba escuchando. E no a desaroyá su oido spiritual pa e por a diserní si loke ta loke tabata tende tabata bon ni malu. Qué peligro corre un liderazgo. Kon ki peliger un liderazgo ta Que kore no tiene discernimiento ni conocimiento ku no tin ni disernimentu ni konosementu para discernir la verdad de Dios con la mentira de las tinieblas. Ku pa diserní entre e bèrdat di Dios i e mentiranan di skuridat. Envuelto dentro de una buena melodía musical, Tur kos hinká den un melodia bon ku musikalmente. Con el manto de un ritmo pegajoso a la carne. Ku un manto di un ritmo bastante pegahoso di karni. Y con un par de frases bien construidas. I ku un par di frasenan bon hinká den otro. El caballo de Troya había llegado al altar de Dios. E kabai di Troya a yega na e altar di Dios. Un Josué que no tiene un oído con discernimiento. Un Josué ku su oido no ta tin discernimiento. Representa al líder E ta representá pues un lider que sirve en el altar, ku ta sirbi den altar, pero que ignora las escrituras. pero e ta ignorá e Skrituranan. Es un nivel E ta un nivel donde la confusión kaminda konfushon está presente permanentemente. ta presente permanentemente. Parece que hay guerra en el campamento. Parse ku tin guera den kampamentu. Ahora veamos Wak awor. el nivel Sinaí. E nivel Sinaí. Ban wak esei. El verso 18. Versíkulo diesocho. Le dice Moisés a Josué, Moisés a bira bisa. Ni son gritos de victoria, ni son lamentos de derrota. Oigo sonidos de celebración. No ta zonido di gritu di viktoria, ni zonido di gritu di derota, ma ta zonido di kantamentu mi ta tende. Voy a mostrarle una, una escena del tiempo presente para que usted capture la enseñanza. Mi, mi ta bai duna bo un esena di lo presente pa bo komprendé kiko ta pasando akinan. El pastor le dice al líder de adoración, Pastor ta bira bisa e lider di adorashon, ¿Qué es eso que van a hacer? Kiko boso ta bai hasi? Pastor, es una forma de adorar moderna. Pastor, e forma di adorá aki ta moderno. Pero el hombre que conoce la palabra Pero e hòmber ku konosé e le palabra dice, eso no es adoración. ta mira bisa nan tende ku ei no ta Tú adorashon. no tienes el oído, no entiendes lo que estás Bo escuchando. bo no tin e oido, bo no ta komprendé loke bo ta skucha. Por eso, P'esei, en la medida na e midí que el hombre de Dios ku e hòmber di Dios esté cerca del equipo salmístico, ta serka di e grupo di adorashon, se van a evitar esas, esos excesos, esas salidas de los marcos de la palabra de Dios. E ora lo bo evitá salida, pervershon, dañamentu di loke ta adorashon na Dios. En la versión que tengo acá dice, E vershon ku ami tin aki nan ta bisa, No es voz de gritos de victoria. Nan no ta vos di gritu di viktoria. Es decir, yo sé cuando es gozo del Espíritu. Dus ku otro palabra, mi sa ki ora ta goso den spiritu. Y también sé cuando es un gozo de la carne. I mi sa tambe ki ora ta un goso di karni. Josué, eso no es el gozo del Señor. Josué, tende, kon ku bo ta skucha no ta goso di Señor. Luego dice, tampoco Despues ta son bisa. lamentos de derrota. Nan no ta tampoko gritu di derota. Josué, yo sé lo que es quebrantamiento. José, mi ke pa bo sa ku mi sa ki ke men kebrantamentu. No todo regocijo alegra el corazón de Dios. No ta tur regosiho ta alegrá e kurason di Y Dios. no toda lágrima va a ser consolada por el Espíritu Santo de Dios. No ta tur lágrima lo wòrdu konsolá dor e Spiritu Santu di Dios. Hay gente que llora de ira, Tin hende ku ta yora di rabia, de celos, di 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 yalusí, de no poder cambiar situaciones. di no por kambia situashonnan. El lloro que Dios consuela, I mi ta las lágrimas que Dios consuela, e e lágrimanan ku Dios ta konsolá es cuando en tu llanto ta ku ora den bo yoro, tú sabes que Dios tiene el control. bo sa ku Dios ta den kontrol. Wow. Aleluya, aleluya. Puedes Wow. llorar, puedes llorar. Yora, Pero yora. saber que Dios está allí, que Dios te va a consolar. Pero sabi, dus den bo yora, bo sa tambe al mismo tiempo ku Dios ta bai konsolá bo. Y dice esta versión, I e vershon aki ta bisa, Josué, tú no sabes lo que estás escuchando. Josué, bo no sa kiko bo ta skuchando. Lo que estás escuchando, Josué, Loke bo ta skuchando, Josué, es ruido de abominaciones. ta zonido di abominashon. Me impacta el discernimiento que tenía Moisés. E discernimentu di Moisés ta impaktá mi. Para hacerle gráfico en la historia, Pa hasié den un forma gráfiko pa bo e historia aki. Moisés venía por el aeropuerto. Moises tabata bini por ai di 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 Sí, por el airport. aeropuerto. Y el pueblo estaba en, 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 en Nord. Por ta e pueblo tabata na Nort. Pero el oído dijo, eso no es adoración. I dor di oido so kaba el a bisa kuenta adorashon. Pídale a Dios que le desarrolle su oído espiritual. Pidi Dios pa e desaroyá bo oido spiritual. Que no porque mencione a Dios No paso e ta bisa Dios o porque lo cante un salmista cristiano, òf ku e ta wòrdu kantá dor di un salmista kristian, vamos a permitir que entre nos ta bai permití pa e drenta en nombre de la fe. den nòmber di fe. Moisés tenía su oído afinado para distinguir lo procedente de Dios y lo que no procedía de Dios. Moisés su oído tabata afiná pa sa kiko ta di Dios i kiko no ta di Dios. El apóstol Pablo va entrando a una ciudad con su equipo ministerial. Apòstel Pablo tabata drenta un siudat ku su ekipo di ministerio. Y una mujer empezó a gritar detrás de ellos. I un muhé kuminsá grita tras di nan. Estos son hombres de Dios. Esakinan ta hòmbernan di Dios. Y Pablo se dio vuelta I Pablo a da la buelta. y dijo, reprendo ese espíritu de adivinación. Mi ta reprendé e spiritu di adivinansa ei. Pablo sabía distinguir la profecía y la adivinación. Pablo ta por a distinguí entre loke ta lo profétiko i di adivinashon. Por allá en algún lugar me dijo alguien, Por ahí un hende bisa mi. Hay una reunión de profetas que van a profetizar y te van a decir el número de cédula y el número telefónico. Tabatin un reunion di profetanan y nan ta bay bisa bo e number di celula y number de De teléfono. di telefon. Y creo que por, por 10 dólares. Y pa dies dollar. Y yo le dije, pero es que yo me sé mi número de teléfono y mi número de cédula. Y wel, mi ke pa bo sa ku mi sa mi number di telefon y mi number di celula. ¿Para qué voy a pagar, hermano? Paki mi ta bai paga pa e kos ei? Tú tienes que tener el discernimiento cuando estás en profecía, cuando estás en adivinación. Bo mester tin discernimiento pa bo sa ku e kos ta moviendo proféticamente òf di adivinashon. Y Pablo tenía discernimiento en su oído. Y Pablo su oído ta tin discernimiento. Esas palabras E palabranan son ei correctas. ta korekto. Pero el espíritu que mueve a esa mujer no es correcto. Pero e spiritu ku ta move dor e muhé no ta korekto. Aleluya. Moisés había desarrollado el discernimiento espiritual. Ya Moisés a desaroyá e discernimiento spiritual. Tenía la capacidad E ta tin e kapasidat de encontrar cualquier elemento profano ku por por a haña kalke elemento profano. E por a haña por kalke elemento muy, profano. por muy bien que sonara. Pa mas bon ke koi por a zona. Y al igual que Dios, I meskos ku Dios, este varón se indignó e hòmber aki a keda indigná. al punto que reventó las tablas que traía en sus Ne manos. punto ku e tablanan ku el a bafo di seru kuné, el a kibra nan. Esto te va a bendecir. Esaki ta bai bendishoná bo. Esto que te voy a decir para mí es el corazón de esta enseñanza. E loke mi ta bisa bo akinan ta e kurason, ta e kern di e enseñansa aki. Cuando hay una adoración falsa, Ora tin un adorashon falsu, la revelación se corta. e revelashon ta wòrdu kòrtá. Por eso nosotros los que predicamos, P'esei nos ku ta prediká, Siempre esperamos que haya una antesala, un preámbulo de adoración poderosa. P'esei nos ta insistí den un antesala di adorashon poderoso na Dios. Porque fluye la revelación. Pasobra ora ki ta bin su tras? Revelashon. Pero cuando lo que, lo que hay no es atmósfera de revelación, de, de adoración, sino una, una mentira. I, i si loke tin no ta un atmósfera di adorashon, pero mas bien un, un, un mentira, algu falsu, Las tablas que traemos de la revelación se nos caen. E tablanan ku nos ta trese di Revelashon ta kon kita kai, krataks. ¿O no nos ha pasado, pastor, que nosotros sentimos que nos cortamos en lo que estamos fluyendo? I manera e ta bisa, pastor, e ta sinti manera nos no por flui mas, nos ta wòrdu kòrtá den e fluimentu. Bèrdat. Aleluya. Aleluya. Porque Él habita en la alabanza de su pueblo. Pasó e ta habitá den e alabansa di su pueblo. La adoración provoca revelación. Adorashon ta provoká revelashon. Y la, la, la revelación hace que la adoración sea cada vez mejor. I e revelashon ta hasi ku e adorashon ta bira kada bes mihó. Orderly worship, yes. El verso 24, mire cuando un hombre no asume su responsabilidad. Versíkulo 24, Ban wak ora un hòmber no ta asumí su responsabilidat. Moisés agarra a Aarón y le dice, ¿qué pasó contigo? Moises ta gara Aron i bisa, Ey, ke pasa bo sua? El verso 24, los muchachos. Versíkulo 24, ban wak un ratu. Así que, no, el, entonces, a ver, el 23 primero. El 23 primero, por Ban favor. 23 Perdón. promé. Sorry. O podemos leer, discúlpenme, desde el 21 para que entendamos lo que vamos a leer ahora. El Ok, 21, ban, muchachos. ban 21 bin abou. No pierdan el gozo del Espíritu. No, no pèrdè goso di Spiritu. Téngame paciencia. Ajá. Le dijo a Aarón y le preguntó, ¿qué te hizo el pueblo para que lo lleves a caer en pecado tan grande? E ora Moisés a bisa Aaron, Kiko e pueblo aki a hasi bo, ku bo a trese un piká asina grandi riba nan? Y oiga lo que dijo Aarón. I wak kiko Aaron ta bira respondé. A ver. No te disgustes tanto, mi señor, contestó Aarón. Tú No la- sabes bien qué mala es esta gente. Ai, eksaktamente. No laga e rabia di mi Señor kima. Bo mes konosé e pueblo kon nan ta lihé pa hasi maldat. El, el texto que sigue. Entonces me dijeron, haznos dioses que puedan guiarnos. No sabemos qué le pasó al tipo. A- Así lo dice, así está en la versión original. De la A versión ese original. tipo, Moisés. Aha, nos no, nos no sa kon a para di e kompai aki. E tipo aki, esta Moisés. Una expresión de desprecio al varón de Dios. Sí, un, un, e ta un ekspreshon di despresio. I ei No, ta, no, keda. Y ahí se puede entender en la traducción. I den e tradukshon aki nos por komprondé Y esei. mire el descaro del sumo sacerdote. I wak e guts di e sumo saserdote aki. La línea que sigue. Einan e ta bisa, 23. Yo les dije, los que tengan joyas de oro, que se las quiten. Cuando me las trajeron, no hice más que tirarlas al fuego y salió este becerro de oro. Ai, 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 ai. Ban lesa 23, pasobra nan a bisa mi, traha un Dios pa nos mes, lo, no, uh, ku lo bai nos dilanti, pasobra Moisés aki. E Moisés aki, e hòmber ku a saka nos for di e tera di Egipto, nos no sa kiko a para di dje. Esei ta despresio di e hòmber di Dios, 24, I m'a bisa nan, Ken ku tin oro, laga nan kit'é, asina nan a duna mi e, i m'a tir'é den e kandela, i ata, e bishé aki a sali for di dje. Ajá. Pastor, yo no sé, empezamos a tocar y salió esta canción. Ah, pastor, bo sa, nos a kuminsá flui, toka, rak, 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 i budum, ata e kantika aki a sali. Yeah. Yo me imagino la cara de Moisés mirando a Aarón. Mi por a wak e kara di Moisés a wak Aarón. ¿No dice la Biblia que Aarón lo hizo con sus manos? ¿Le dio forma al becerro? Kiko Beibel a bisa nos for di promé? No ta Aarón a duna e bishé di oro aki forma ku su mannan, e mes a traha ku su mannan? Si Dios, amados adoradores que están acá, los líderes de adoración que están acá, Esnan ku ta adorá Señor, e lidernan di adorashon ku ta akinan. si Dios te entregó la dirección de la adoración para un pueblo, Si Dios a entregá den bo mannan e direkshon di adorashon di un pueblo, asume tu responsabilidad. asumí bo responsabilidat. Mi padre en el Señor me dijo estas palabras un día. Mi, mi tata spiritual a bisa mi e palabranan. Elí, los predicadores Elí, e predikadornan y los salmistas. I e salmistanan. Y escucha esta frase fuerte. E frase aki ta fuerte. Skucha No kos aki. tenemos derecho a equivocarnos cuando estamos ante un altar. Nos no mag di kometé eror ora nos ta na un altar. Y decir, I bisando, el pueblo estaba irreverente, i bisa kos manera e pueblo no tin reverensia, el pueblo estaba frío. e pueblo ta friu. Yo he visto salmistas que dicen, hermano, vamos a parar porque no sé, siento una pesadez de ustedes que no quieren adorar a Dios. I m'a mira salmistanan para tur kos i bisa, well, akinan boso ta manera friu, ban para e kos aki no tin fluir, etc. Y la gente se mira y como que no entiende qué pasa. I nan ta wak otro bisa, bon, kiko ta pasando? Si tú vienes de la presencia de Dios, Si bo a bin di e presensia di Dios, el cansado se le va a ir el cansancio. e kansanshi, riba esun ku ta kansá, ta bai lag'é. El que está distraído va a terminar viendo lo que está sucediendo. Esun ku a bin distraí, ta bin ta wak loke ta Todo pasando. mundo se va a meter en la atmósfera de Dios. Tur hende ta bai move den atmósfera ku abo ta Y- den dje. igualmente los que predicamos. Meskos tambe esnan ku ta prediká. Si yo no logro fluir en una enseñanza, Si mi no logra flui den un yo enseñansa, no puedo culparlos a ustedes. mi no por kulpa e pueblo. Es mi responsabilidad delante de Dios Ta mi responsabilidat dilanti di Dios. hacer lo que tengo que hacer. Hasi loke mi tin ku hasi. Bajar el consejo de Dios. Baha e konseho di Dios. No puedo huir a esa Mi responsabilidad. no por hui di e responsabilidat ei. No tenemos derecho a equivocarnos, aunque No. suene radical. Anke ta zona radikal, nos no mag ekiboká nos mes den e kos aki. No tin eror den e koi. Aleluya. Aleluya. El Señor me permitió hace un tiempo estar en la iglesia Oasis de Esperanza Dios a permití mi pa mi ta den Iglesia Oasis di Speransa del apóstol Raúl Vargas en San José de Costa Rica. di Apòstel Raúl Vargas na Costa Rica. Cuando Dios nos permitió ir, habían dos, eran 12 mil personas que habían en esa congregación. Ora Señor a permití nos bai, tabata tin 12,000 hendenan ku Se, tabata se kongregá einan. hacían, se hacían seis escuelas dominicales, Tatin seis sirbishi riba un djadumingu. porque el templo solamente lograba recoger 2 mil personas. Pasobra e tèmpel tabata sufisiente pa 2000 hende so. Yo le dije al apóstol, yo voy a predicar, a mí me tocaba la número, la escuela dominical número 6, la última. Sí, dus m'a bisa e apòstel i loke a toka ami pa prediká den dje ta e sirbishi number seis, e último. Y recuerdo que le dije al apóstol, permítame acompañarle todas las cinco escuelas dominicales anteriores. Anto m'a bisa e apòstel, bo sa permití mi kompañá bo den tur e sirbishinan ku bo ta hasi riba e djadumingu ei, esta seis. Ríos de gente adorando al Señor. Bòshi di hende adorando Dios. En ese momento el salmista de turno de esa iglesia I e salmista ku tabata ta tin bùrt era Danilo Montero. tabata Danilo Montero e tempu ei. En una de esas escuelas dominicales que terminó, Den un di e sirbishinan ei ku a a a dus a kaba, yo le dije, apóstol, le quiero hacer una pregunta. mi di ku e apòstel, Na, mi mi ke hasi bo un pregunta. Él me dijo, yo sé lo que me vas a preguntar. E mi mi e di ku mi, mi sa ki bo ta bai puntra mi. ¿Cómo ha logrado Kon bo a logra todo esto? tur e kos aki? Y yo sé que la gente piensa, I mi sa ku hendenan ta pensa, es Dios. Ta Dios. Claro que es Dios. Sí, klaro ta Dios. Pero los hombres de Dios descubren los secretos de Dios. Pero e hòmbernan di Dios tin ku deskubrí e sekretonan di Dios. Me dijo Elí, es verdad, todos tenemos distintos secretos. Sí, e di Elí ta bèrdat, nos tur tin diferente sekreto. En mi caso, Den mi kaso, hay dos secretos. tin dos sekreto. Empezó a mirar, a señalar y decirme, ¿ves aquella familia que va allá? E ta bisa, bo ta wak e famia ku ta bai pa e banda? Dios los restauró. Dios a restorá nan. ¿Ves aquel hermano que vaya caminando? Bo ta wak e ruman ku ta kana bai pa aya? Dios lo sanó de una enfermedad. Dios a san'é di un enfermedat. Venía una niña a saludarlo y me dijo, ¿ves esta niña que viene a saludarme? Bo ta wak e mucha muhé akinan ku ta bin Dios la saludá mi? resucitó. Dios a resusit'é. Todos los que vienen a esta casa o son un milagro o son familia de un milagro. Tur hendenan ku ta bini e kas aki ta un milagro òf ta famia di un milager. Y me dijo I e di ku mi. unas palabras que me ha bendecido hasta el día de hoy. Un par di palabra ku a bendishoná mi te dia djawe. Las iglesias evangélicas E iglesianan evangéliko no tienen campanas como las iglesias católicas. nan no tin bèl manera e iglesianan katóliko. Las campanas somos nosotros. Nos ta e bèlnan. Las campanas son los milagros. Nos komo kampana, dus e milagra. Nos komo milager ta e kampananan. Las campanas son los matrimonios restaurados, las familias bendecidas E por Dios. bèlnan di nos iglesia ta e matrimonionan restorá, bidanan transformá i etcétera. Aleluya. Aleluya. Me dijo, lo segundo que me ha bendecido hasta el día de hoy, me dijo él. E di ku mi, e di dos kos ku a bendishoná mi te dia djawe ta. El Señor un día me dijo en la oficina, dice él, porque él se Él mete te a la avisa. oficina después que termina cada escuela dominical. Dus kada sirbishi ku pasa, e ta den su ofisina, bin bèk. Asina. Para agarrar fuerza, porque son seis predicaciones. Sí, pa e gara forsa, refreská su mes, pasobra ta seis sirbishi, seis Yo- prédika. Yo el récord que tengo son cinco predicaciones un domingo. Usted- Cinco predicaciones que he logrado en un domingo, que me ha tocado. Sí, e récord ku ami tabata tin tabata sinku predikashi riba un djadumingu. Pero en la quinta predicación ya uno ni sabe lo que está diciendo. Ah, na, na, de di sinku Del- sirbishi ya bo no sa mas kiko bo ta bisa. Porque hermano, la gente cree que es leer y hablar. So hopi hende ta kere ta djis papia i lesa. No. Es ministrar, es fluir, E ta es ministrá, ta muchas fluí, cosas. ta hopi kos den otro. Y le dice Dios al pastor Raúl, quiero que salgas a la puerta de la iglesia y mires cómo llega la gente a la iglesia. Anto Señor ta bira bisa e apòstel Vargas, Bai na e porta di iglesia i wak kon e hendenan ta yega iglesia. Y él habla con Dios y le dice, Señor, yo sé cómo vienen, vienen cansados, desanimados, enfermos, deprimidos. I e ta bira bisa, Señor, mi sa kon nan ta yega, kansá, deprimí, agotá, Y etc. Dios le dijo, no, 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 no es Dios eso bisa, lo que No, estoy diciendo. no ta esei ta loke mi ke bisa bo. Quiero que mires cómo llegan hasta aquí. Mi ke pa bo sa kon, mi ke pa bo wak kon nan ta yega te akinan. ¿Por qué medio llegan? ¿Cómo llegan hasta Kon aquí? nan ta yega akinan, dor di kua medio. Y se paró el apóstol en la puerta I apòstel Berardo a bai para na porta. y venían buses de barrios donde alquilaban un bus para venir hasta la iglesia. Busnan tabata bini di barionan, ku nan ta hür busnan pa trese hendenan. Vio a varias familias llegar a pie con muchos niños. Ta tin hopi famianan ku ta yega na pia ku hopi mucha. Terminando de darles el desayuno afuera para poder entrar. Ainda pafó nan ta haña nan desayuno pa djei nan drenta iglesia. Vio gente que llegaba en un taxi compartido. Ta mira hendenan tambe ku tabata yega den un taxi kaminda nan a shere. Vio personas que venían con el uniforme de la guardia que estaban haciendo. Tin hendenan ku a bini di e shift ku nan a kabi hasi, asina nan ta bini iglesia. Y se cambiaban en el baño sin haber dormido la guardia para estar en el I servicio. den e baño di iglesia nan ta kambia nan paña sin a drumi dor ku nan a baha shift pa bini iglesia. El apóstol Raúl Vargas comenzó a ver todo esto y Dios le dijo. I e apòstel Vargas a wak tur e kòki, anto Dios a bis'é. Ves todo eso? Bo ta wak tur esaki? No es por ti que vienen. No ta pa bo nan ta bin. Es por mi. Ta pa ami nan ta bin. Y tú tienes que garantizarles. I abo tin ku garantisá. Que ellos salgan diciendo. Ku nan ta sali bisa. Valdrá la pena cada esfuerzo que hagamos para venir a la casa de Dios. El a bale la pena tur esfuerso ku nos a hasi pa bini e kas di Dios. Tú tienes que asegurarles a ellos. Bo tin ku sigurá nan. Que no van a perder su viaje. Ku nan no ta bai pèrdè e biahe aki ku nan ta hasiendo. No puedes descender del altar. Bo no. Descender del altar. Bo no por baha di altar. Hasta no saber que tocaste a esos corazones. Te ora ku bo a yega na e lugá di a touch e kurasonnan ei. Y cuando esa gente salga. I ora hende nan sali. Van a decir entre ellos. Nan ta bai bisa entre nan. Valió la pena. El a bale pena, el Y a pena. valdrá la pena. I semper e lo bale la pena. Cada esfuerzo va a valer la pena. Tur esfuerso ku nos hasi pa bin kinan ta bale la pena. Porque su presencia es el cielo para nosotros. Paso su presencia ta shelu pa nos. Aleluya. Colóquese en pie, por favor. Ban laga nos lanta para riba nos pianan. ¿Cuántos damos gloria a Dios? Kuantu di nos ta duna Dios gloria? Quiero que levante sus manos. Mi ke pa bo lanta bo mannan. Este es un año en el que Dios ha dicho Esaki ta un aña ku Dios a bisa. Que vamos a ser nivelados a sus diseños en adoración. Nos ta bai nivelá nos mes na su diseñonan di adorashon. Y tenemos que cuidar la adoración en nuestra congregación. I nos tin ku kuida e adorashon aki den e kas di Dios. Cuidar el contenido de lo que cantamos. Nos tin ku kuida e kontenido di loke nos ta kanta. Para que no entre un becerro de oro vestido de santidad. Sí, pa no drenta un bishé di oro bistí na santidat. Y en la medida, mis amados salmistas que están presentes, Salmistanan ku ta presente, na e midí que conozcas la palabra, ku bo konosé Palabra di Dios, vas a estar protegido bo ta bai ta protegí pa e motibu di de esei. cualquier canto que no sea de Dios. Di kalke kanto ku no ta di Dios. No importa quién lo cante, quién lo escribió y de dónde venga. No ta importá ken ta kant'é, di unda el a bini i kosnan asina. Y tenemos que orar por nuestros salmistas, amada iglesia. Iglesia, nos tin ku ora pa e salmistanan di kas. Para que Dios los visite con cántico profético. Pa Dios bishitá nan ku kantikonan profétiko. Con cántico nuevo. Ku kantikonan nobo. Y que esta iglesia reciba un canto. I ku e iglesia aki risibí un kanto. Que permita cantar la estación por la que estamos pasando. Ke por kanta e stashon ku nos ta pasando dor di dje. Que cantemos nuestro momento profético. Ku nos kanta di nos momento profétiko. Y que lo que se predica en este altar. I ku loke ta wòrdu prediká di altar aki. Se convierta en canción. Si kombertí den su mes den un kantika. Y está bien cantar, por supuesto, de otros hombres de Dios. Está bien cantar de otros hombres I de e ta Dios. ok pa kanta di otro hòmbernan di Dios. Pero Dios te va a dar el cántico de tu estación profética. Pero Dios ta bai duna bo e cántico di bo stacion profético. El cántico de tu presente profético. E e cántico di bo stacion profético presente. Levante sus manos, por Lanta favor. bo mannan, please. Padre, queremos darte las gracias en esta preciosa noche. Tata, nos ke duna bo danki den e anochi precioso aki. Bendecimos tu nombre porque tú eres bueno y para siempre es tu misericordia. Nos ta bendiciona bo nomber y pa semper bo misericordianan. Bo ta bon. Y permite, Padre, que esta palabra caiga en nuestro espíritu. Señor, permití ku e palabra aki kai den nos spiritu. Ayúdanos a entender, Señor, la responsabilidad que está sobre nuestros hombros. Laga nos komprondé responsabilidat ku tin riba nos skoudernan pa ku esaki. Saber, Señor, que hay un pueblo expectante a tu presencia. I ku tin un pueblo ku ta den espektativa di bo presensia. Y que nosotros no podemos fallarles. I ku nos no por faya nan. Por caprichos y por cuestiones, Señor, infantiles. Kaprichonan, kosnan kinderachtig i kosnan asina. Que nos guardemos de las cosas, Señor, no solamente porque somos tus hijos. Pa nos warda nos mes di e konan, no solamente pasobra nos ta bo yunan, Sino también por amor a ellos. Pero tambe pa amor na e yunan di Dios, e pueblo di Dios. Que no haya nada, Padre, que impida que nosotros seamos canales de bendición. Pa nada stroba nos di ta kanalnan di bendishon. Que no haya nada dentro de nosotros. Ku lo no tin nada den nos. Ni entre nosotros. Ni entre nos. Que corte lo que tú quieres fluir a la congregación. Ku lo kòrta ku loke abo ke fluí na e kurasonnan Y di que e pueblo. sobre cada uno de los salmistas que están en este lugar. I riba kada salmista di e kas aki. Venga la unción del cántico nuevo. Laga e unshon di kántiko nobo ba riba nan. Venga la unción del cántico profético. Ku bini tambe e unshon di e kántiko profétiko. Venga la, la unción del cántico de la, de la estación que estamos atravesando. Ku bin tambe e unshon di e stashon profétiko ku nos ta den n'e momento. Que cantemos tus maravillas sobre nosotros. Ku nos lo kanta di bo maravianan over di nos. Y no solamente lo que hiciste en la historia, Señor. I no solamente loke bo a hasi den historia. Pero lo que estás haciendo en nuestras vidas. Pero tambe den loke bo ta hasiendo den nos bidanan. Hablaremos, Señor, de tus maravillas. Nos lo konta di bo maravianan. Sobre buen samaritano. Di e bon samaritano. Hablaremos de lo que tú quieres hacer sobre nosotros. Nos lo papia di e kosnan ku abo kier hasi ku nos. Cantaremos tu gloria, Nos lo Señor. kanta di bo gloria, Señor. Cantaremos tus proezas, Dios. Nos lo kanta di bo hazañanan. Nuestra boca se llenará de risa. Nos boka lo yena di goso. Y nuestra lengua de alabanza, I nos Padre. lenga di alabansa. Líbranos. Libra nos. De mezclar. Di meskla. La adoración pura. Meskla e adorashon puru. Con el paganismo y el pecado, Dios. Ku paganismo i pekado. Una Piká. adoración que esté rodeada por tu palabra. Un adorashon ku ta kompletamente rondoná dor di bo palabra. Que esté protegida por tu palabra, Dios. Ku ta protegí dor di bo palabra. Y que esté sazonada por tu Espíritu Santo, I ku Padre. tin e sazon di bo Spiritu Santu. Adoración en espíritu y en verdad. Adorashon den spiritu i bèrdat. Adoración que traiga tu presencia y la Adorashon manifieste. ku ta trese bo presensia i manifest'é. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di No Hesus. queremos ser Nos no ke ta la adoración del nivel de la multitud. E adorashon na nivel di multitut. No queremos estar en la confusión de Josué. Nos no ke ta den konfushon di Josué. Queremos tener la claridad de Moisés. Nos ke tin e klaridat di Moisés. Saber lo que está escuchando el Espíritu. Nos ke sa kiko ta wòrdu bisá Saber e cuándo es Spiritu. Dios el que está hablando. Pa nos sa si ta Dios ta papiando òf no. Saber cuándo Dios es el que está cantando el cántico con Pa sa nosotros. si ta Dios esun ku ta kantando e kántikonan over na nos. Como dijo el profeta, Manera e profeta ta el bisa. Señor está en medio de ti. E Señor ta meimei di bo. Se alegrará, E lo alegrá. se gozará E lo gosa. con cántico de júbilo. Ku kántikonan di húbilo. Y queremos, Señor, que te goces en, tu, en, nuestra, en nuestro medio, Señor. I nos ke pa bo gosa meimei di nos. Que te goces, Señor, en nuestras celebraciones. Nos ke pa bo gosa meimei di nos selebrashonnan. Que bailes, que dances con nosotros en Ku bo nuestras dansa i baila celebraciones. den nos selebrashonnan. Que sea tu presencia. Ku ta bo presensia. Que sea tu palabra. Ku lo ta bo palabra. Que sea tu gloria. Ku lo ta bo gloria. La que podamos palpar a través de nuestra adoración. Tocar, tocar. Ku nos por touch e adorashon aki, bo presensia. Aleluya, levante sus manos. Duna Señor alabansa ku. Sí. Hisa bo mannan. Levante sus manos. Hisa bo mannan. Y que este año el nivel de adoración de esta comunidad Ku e nivel di adorashon e aña aki suba a otro nivel. Di e komunidat aki bai na otro nivel. Suba a otro nivel. E subi bai otro nivel. Suba a otro nivel. E subi bai otro nivel. Que Dios les visite con cántico profético, Ku Dios bishitá boso ku kántikonan con profétiko. cántico nuevo, Ku kántikonan nobo. con cántico de guerra, Ku kántikonan di guera. con cántico de júbilo. Ku kántiko di húbilo. Que lo que cantamos Ku loke nos kanta. sea lo que predicamos. Sea tambe loke nos ta Y que lo que prediká. predicamos Y loke nos ta prediká. sea lo que cantamos. Sea loke nos ta kanta. Aleluya. Aleluya. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. ¿Cuántos bendicen el nombre del Kuantu Señor? ta bendishoná e nòmber di Señor? Y que Dios I ku Dios cumpla esta palabra kumpli ku e palabra aki en vuestros corazones. den boso kurasonnan. Y que buen samaritano sea cada día más I ku e bon samaritano kada un dia trobe pueblo que sabe adorar a Dios. Sa sa adorá Dios. Un pueblo instruido en el canto para el Señor. Un pueblo instruí pa un kanto na Señor. Y que el Señor de los niños de esta congregación I ku Señor for di e muchanan di e kongregashon aki. vaya sacando la generación del relevo para la Nan adoración y la bira e alabanza. generashon di relevo den loke ta adorashon. Que podamos ver niños adorando a Dios. Pa nos por mira muchanan adorá Niños Dios. dirigiendo al pueblo a la presencia de Dios. Muchanan dirigiendo e pueblo di Dios na adorashon. Porque está escrito Pasó ta pará skibí. de la boca de los niños For y di de los de boka di pecho. muchanan. Has perfeccionado la Bo a alabanza. perfekshoná alabansa. De la boca de los niños. For di boka di muchanan. Él ha perfeccionado la Bo a alabanza. perfekshoná alabansa. Y que tus hijos y tus nietos I ku bo yunan i nietunan. sepan adorar al Rey. Nan sa adorá Canten Señor. para Dios. Kanta pa Dios. Salten para Él. Bula p'e. Porque para eso nacieron. Pasó p'esei nan a nase. Para bendecir su nombre. Pa bendishoná su nòmber. Aleluya. Aplauda la gloria del Señor. Aploudí e gloria di Y Dios. que el Señor cumpla esta palabra en Dios vosotros. kumpli ku e palabra aki. Bendiciones, mis amados. Sea bendishoná, stimánan. Gloria na Dios. Wow. Wow. Aki ta tremendo. Tremendo, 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 ruman. Gloria na Señor. Esaki ta un bon momento tambe pa nos adorá Señor ku nos ofrendanan. Den Galatanan 6, si mi no ta ekivoká, ora nos risibí algu bon asina akinan, ta bon pa nos presentá un ofrenda na Señor pa ku esaki. E ofrenda ku nos ta lantando den amor pa Maestro Eli. Dus mi ke nos tin un usher, please, ku bin dilanti. I nos ta bai ora pa ofrenda i djei boso bin i presentá e ofrenda na Señor. Gloria na Dios. Tata, nos ke gradisí pa e palabra risibí. I ku e palabra kumpli, manera maestro a deklará esaki over di nos. I na momento ku Señor nos ke adorá ku nos bida i for di nos bida adorá ku nos finansanan. Nos ta gradisí pa bendishoná kada kurason ku ta duna ku alegria, ku goso i komprondiendo, Señor, e palabra pa ku dunamentu. Pa nos dunamentu, Señor Dios, no ta un dunamentu den kramp, pero ku un dunamentu den ekspektativa, mi Señor, di bo. Bendishoná e ofrenda, multiplik'é den nòmber poderoso i presioso di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Boso por bin dilanti i presentá e ofrenda na Señor. Gloria na Dios. Thank you, Jesus. Nos ta despedí pa nos por sera e online service. I nos ta spera ku esnan online por a risibí esaki. I nan share ku tur kos den nòmber di Kristu Hesus, ok? Anyway, Tata, nos ta gradisí ku despues di e momento di duna aki, nos por sera servisio i nos por sigui den goso bai pa dilanti. Tata, no laga ningun palabra ku a wòrdu skuchá awe bai pèrdí, pero mas bien, Señor, laga nos keda meditá riba dje dia i nochi i lag'é konkretisá su mes den nos aktitut. Den e kosnan ku nos ta hasi pa Bo, den nòmber di Hesus. Bendishoná Maestro Eli tambe, rikamente i grandemente.